Tere tulemast QLA 25. saatesse. Miks just jalgpall? Ma väga talendikas ei olnud, aga mulle meeldis, ma võin öelda sõna jõhkralt tööd teha. Kõik algab igast noorest endast. Tal ei meeldi üldse kaadata. Sääs mind vihale ja kui sääs mind vihale, siis ma tavaliselt tegin rohkem trenni. Ja kui ma tegin rohkem trenni, siis mul oli võimalus... Täna siis nagu influencerid, Logan Paulid, Mr. Beast. Ei nüüd isegi rohkem kui ettevõtted. Veidel. Kõik algas ühest lihtsast küsimusest, mis mu isa küsis mult, et mis sa täna teinud oled selleks, et paremaks saada. Palju on Nike, isegi et ta on kõige tuntud brand, kuulutab maailmas reklaami ja turunduse peale. 3,85 miljardit dollarit siis ka. Seda 7 kuud. Selle 7 kuuga silmad olid tagurpidi. Proovin iga päev jääkülma duši all käia. Vähemalt 2 minutit või merevees. Järgmine aasta ma juba mõtlesin välja, mul järgmisel aastal ma proovin 365 kohtumist teha. Inimese keskkond on inimese tahtest 20 korda tugevam.